Kwanza inse y'oborai bwaye omorai bw'ense Doctor William Samoei Ruto egendererete komochigwa ase ogotarigia richibu ring'ikeranu kobwatikana nomogiro bw'emeremo bw'abanyagitari oyio ogendererete ase chinsemo ao ao ime y'ense ya Kenya oyio oirire oko obeire ang'e omotienyi oyomo bono. Gagokwana buna egetaseni kia Ndizi TV omorwanereria bwa oboene bwa mwanyabanto oyio omenyete ime ense ya America Isaac Naiton nigo anyare koba gakoboria eserekari enyare koba gekobeka chingwana chiokogayana naboigo koenekia buna banyare koba bagokora omochando oyio erinde abanyagitari banyare koba bakoirana ase emeremo. Gokwana chingaki echio, Newton nigo ateba buna omogiro oyio nigo obeire egurube enene ase Abakenya baria bagendererete konyora obogwenia ase chinyagitari na kogania eserekari kwenekia buna baimokirie egetambokero kebwenerete ase ogotooria Abakenya korwa ase omochando oyo iga. Omoriki oito Julie Kerubo namange mono igoro y'oroboti orwo. Gwatekana nomogomo bw'abanyagitari ogenderete ime ya Kenya, oyio oirire ang'e omotienyi oyomo nigo Abakenya besokirie na korua ebirengererio biabo. Gokwana nomoactivist Isaac Newton nigo arua ekerengererio kiaye na goteba buna eserekari enene nigo ebagete abakori egasi na igo gotanga ebirengererio biabo. Ni vigumu sana sehemu ya wafanyikazi kupambana na kiongozi ambaye uongozi wake ni wa kuwagawa wananchi, yaani divide and rule. Na ningehimiza sana wafanyikazi wa nchi ya Kenya waungane pamoja ili wapambane na yale magumu yanayowakumba wakati huu. Boigo nigo omoactivist oyo asegetire abanto bonsi koba egento ekemo gokonyeka ase amochirie oborai bw'eserekari. Hakuna mfanyikazi yeyote katika nchi ya Kenya ambaye halalamiki ama ambaye haumii kwa maongozi ya William Ruto na kuweza kupambana na kushinda, na kushinda William Ruto ni lazima wafanyikazi wote waungane pamoja na ili wawe na nguvu ya kutosha kupambana na utawala wa William Ruto. Nigo asegeta abarai b'ebiombe bitenenerete abakori egasi koreta abanto babo amo na korigia chitariki erio gotwara enkwana ya bene nomorai bw'ense omosike William Ruto. Viongozi wa wafanyikazi wote katika nchi ya Kenya inahitajika washikane na wafanyikazi wote, wawe na siku moja watakayoamua waeleze Ruto yale yote wanayotaka na yale yote hawayataki. Nina hakika William Ruto atawasikiliza wafanyikazi hao, na hakuna sababu yote ama kwa njia yoyote William Ruto anaweza kuuza ama anaweza kuonyesha kiburi na kukataa kuongea na wafanyikazi wakiwa na wingi kama huo. Gokwana na Charles Mogaka omorai ase ekiama kia Ford Kenya nigo asaba abakori egasi bonsi baria bare ase omogiro koirana emeremo. Kuwa daktari ni kama kuwa mhubiri, so hii ni kazi ina wezi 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 chezea, ni kazi itakuandama, sababu sio kazi hivi hivi. Kazi ya ku, kama mtu alikuwa anatakiwa kwenda surgery umeavoid, amekufa, so it's like murder. So kazi ya kuwa daktari na kuwa mhubiri, hizo ni kazi mbili zinaambatana. Kuhubiri kanisani huwezi goma na kukuwa daktari huwezi goma. So ningeomba madaktari wetu waweze kuregeza msimamo wao, warudi wasaidie wananchi. Ase ayio nigo Stephen Obiri, omwegereri bw'oboene bwa Mwanyabanto, ateba abanyagitari nkomogosera bare omorai bw'ense ase keria nagenderete gotema kobeka uchumi ase arongei. Kazi yao hairuhusiwi hawa kwenda kwenda kwa strike. Na kwanza nataka kumuhimiza rais, nataka kuwahimiza Council of Governors, hawa jamaa wameshindwa kazi, wanayouliza sio kwa uzuri wa jamii ya, ya Wakenya, wana, wana, wana madai yao fiche, wanataka kutumia kupitia hapa kwa, uh, kufanyiwa. Ngoripoteri Getaseni kia Ndizi TV, Editari Anenjuli Kerubo.